ke kaloku ehlile uPetros emkhumbini wahamba phezu kwamanzi esiya kuYesu. Phezu kwamanzi awudingi uvulelwa ndlela xa uya kundini. Awudingi uba kuthiwe masisusa ameva uhamba phezu kwawo. Awudingi uba kususwa amalahle uhamba phezu kwawo. As long as unasure uba kundimo ondibizayo. Mamela ke uPetros. Ke kaloku ebona umoya namandla uyika. I think lo mbhali ikhona wayiphosileyo apha. I don't think ukuyika uPetros apha. Ngakasa. I think kwafika ubuntu kwinto enkulu. Yes. Ukumbona umuntu osanda kuthenga imoto. Isithixo sihlala sisehlanzini. Okanye umuntu osanda kuthatha umnwe lo unomsesane usoloko ujinga ngaphandle. I think nansi ndiyabethu uPetros. Waqhanakala kuloo ndawo. Ngoba waba nento ethi ingaba bayandibonana. Kwafika amandla enhlizweni yakhe wakhulelwa ngamandla ingaba amanye amaKristu andibonana. Kuba i-competition yamaKristu yoba jonga mna ndikholwa udlula wena. Nawu noThixo nam ndinoThixo kodwa wam ungcono kunowakho. Nanso mos i-competition yethu. Yavuka laa nto uPetros. Ushiye ezinye phaya enqanaweni. Uyayazi uba kuhanjwa phezu kwamanzi. Kodwa bake ndahamba phezu kwamanzi. Xa ndibuyayo zimele undenze ibhishophu. Akatshoniswanga, utshoniswe nguye.